baik damang godang mulai-mulai. Asa tuntaka sir-sir hujalo kami penggawian perhorasan di berdua ni opuneli do boru purba di bagasati kion. Baik damang ma godang sobai. Di baik damang godang sobat wa mataraja ina tasori pada raja ni barhubas dot dongas sahuta baik damang ma godang liati ang iya tung ditongos tuhata penggawia perhorasan dohot tiur ni pasarian di pinopar ni na dua nami di bagasati kion baik damang ma godang liati. Naroha ala tabay godang siu-siu kakedo majo hamu kamang boru ano kuliah kami pikir kesempatan tuhamu.
Elena Roja,